Malawi Today. Ku bottom kumene amapanga mdulidwe wa abambo kunoko Tatiyeni timveko zina zimene zimachitika ku mdulidwe wa abambo, chifukwa m'mbuyomu takhala tikuona anthu akupita kutchire kumene kuli kusimba nkukapeza mdulidwe umenewo, koma masiku ano zikuchitika ku chipatala. Koma kumeneku kumachitikanji ndi mmene mdulidwe umayendera komanso phindu lake kwa ife moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti tikhale ndi moyo wa thanzi. Taulandira program yathu ya moyo wa thanzi. Zikomo kwambiri. Poyamba dota tikamanena kuti mdulidwe wa abambo timangomva mdulidwe wa abambo wa kuchipatala, timakhala tikutanthauza chani makama? Mdulidwe wa abambo wa kuchipatala ndi mdulidwe umene anyamata ngakhale abambo amabwera kuchipatala kumeneku amathandizidwa munjira yochotsa chikopa chakutsogolo kwa chida cha abambo. Timayambira anyamata zaka 10 kukwera mmwamba komanso azibambo ansinkhu ina uliwonse amene wachimva mosakakamiza ndithudi. Mwina tineneno kuti ndi chifukwa chani mdulidwe wa abambo uli wofunikira ku moyo wathu wa tsiku ndi tsiku? Zikomo kwambiri. Mdulidwe wa abambo ndofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti mamuna amakhala mamuna wa ukhondo, chifukwa kuti samasunga seje ena amati gaga zije zimakhala mkatikati mwa khungu la chida cha abambo. Chachiwiri timakambanena kuti mamuna akalandira mdulidwe amakhala otetezeka ku matenda aja osiyanasiyana opatsirana kudzera mkugonana kuphatikizapo HIV koma ndi 60%. Komanso chachitatu bwino wina ngonena kuti mamuna amene olandira mdulidwe amamteteza mkazi wake kwa amene ali pa banja ku kansa imene imagwira khomo la chiberekero. Sipokhaponso ayi mamuna yemweyo akalandira mdulidwe amakhalanso otetezeka ku kansa imene imagwira chida cha abambo. Koposaposa kwa ana achichepere amakhalanso otetezeka ku matenda aja amene amagwira mchinkotsotso. Zikomo kwambiri. Anayamba kale adokotala kufotokoza ndi ndani makamaka amene ali woyenera kuti alandire mdulidwe wa abambo? Amene ali woyenera kuti alandire mdulidwe ndi mamuna kapena kuti mnyamata amene anayambirako zaka 10 zakubadwa kupita mtsogolo. Ndipo mdulidwe umene usitimakakamiza ndikutenga chisankho cha munthu kuti mfa nkapeke mdulidwe ife kuchipatala kuno timamulandira. Zikomo kwambiri. Pakadali panopa tikamakamba nkhani za mdulidwe wa abambo wa kuchipatala, tisamangoti mdulidwe wa abambo matizina kuti mdulidwe wa abambo wa kuchipatala, tikuchita bwanji ngati dziko Malawi kuno kakulilongwe kuno ka ngati dziko la Malawi tikuchita bwanji pakadali panopa? Chabwino pakadali panopa pa nkhani imene ya mdulidwe wa abambo wa kuchipatala tikuchita bwino. Ndikuyamba zifukwa chani? Kalekalero titapanga introduce program imene ya mdulidwe wa abambo wa kuchipatala, ambiri kumva ndi kumvetsetsa nkosiyana amaona ngati ndi zakuchikhalidwe kapenapo ayi zachipembedzo. Komano pang'ono ndi pang'ono uthenga titafikitsa madera onse anambiri anambochimvetsetsa moti anachilandira bwino kwambiri. Aliyense amakati njala yofuna kuti azalani kodi azalandire mdulidwe wa abambo wa kuchipatala. Ndithu Ndezimayina bwanji ndondomeko yake imatani munthu akabwera kunoko monga tili muno ndi mchipatala kamena munchipinda mmene mumapangira operation imene zimatani ndondomeko yake imayenda bwanji? Dongosolo lake munthu akabwera timayenera kutenga mbiri yake kumene wachokera, zaka zakubadwa, zimenezi zimatithandiza kudziwa kuti kodi munthu ali zaka zingati. Chifukwa taninakale pachiyambi kunena kuti mayamba wana wa zaka 10 kupita mtsogolo. Chotero timatengera ndi ma age. Mwana amene ali ndi zaka 10 kulekeza 17 timafunisitsa makolo akhale naye ayende naye kapena kholo lina lililonse limene likusamalira mwana amene. Chifukwa malamulo athu a dziko la Malawi mwana wina aliyense amene akwana zaka 18 ndi mwana ndithu ali pansi pa ulamuliro wa kholo limene likumuyang'anira. Chotero amene wabwera yekha ndi zaka 18 kukwera mmwamba amene sitimakhala naye vuto chifukwa malamulo athu ndeti ndi wamkulu. Chotero oterowo akakhala kuti ndizokwanira zaka zawo ndizoyayenereza, wang'ono ali ndi kholo komanso wokulayo ali wakonzeka kuti alandire mdulidwe, timawathandiza pamene tatenga mbiri yawo amapita ku uphungu umene akuyenera kuphunzira modzaza zokhuza mdulidwe. Ndiye aphunzira zonse komanso kodi akachita chiyani
akapita ku nyumba akalandira ndulidwe akazisamalira motani ndi akaphunzira uphungu umene uwu zoti ndulidwe ndi chani ndipo timapanga motani amayenera nokumana ndi dotolo. Phunziro limeneli amaphunzisidwa ndi wakadaulo ophunzitsa zokhuza za ndulidwe komanso za HIV chifukwa chino ndi amayeneranso kuphunzira kudziwa kunena kuti tanena kale poyamba paja kunena kuti ndulidwe umathandiza kuchepesa ndi 60%. Chotero munthu amene iye akuyeneranso kuphunzira modzaza kunena kuti kupanga ndulidwe sinde kuti watetezeka chifukwa 40% iyo akuyenera yeso kutengapo gawo iyeyo pa yeyekha ndi akaphunzira zonsezo amapasidwa mwayi wonena kuti ayezese magazi yake adziwe kuti magazi wanga ndika chilombo kapenayi kuti pamene ndopanga ndulidwe munthu manga muli bwinobwino kapenayi komanso ngati apezeke nayo timathandiza kuti akalandire uphungu wokhuza kulandira mankhwala otalikitsa moyo mpaka napite ku nyumba akalandire mankhwala ake mu nthawi yoyikika akakhala kuti wadziwika mthupi mwake kunena kuti ali bwinobwino HIV kapena mavirus ndotsikirako amatha kulandira ndulidwe amene ali bwinobwino timapitirira kwapasa ndulidwe. Njira imeneyi yakuchipatala ya ndulidwe wakuchipatala ndiyo tetezedwa bwanji ikusiyana bwanji ndi ndulidwe umene wina aliyense akhoza kungodzuka nkunena kuti ine ndikupanga ndulidwe? Okay. Njira imeneyi ya ndulidwe wabambo wakuchipatala ndiyo tetezeka pachifukwa chonena kuti mdziko muno njira za ndulidwe kuli wakutsimba umene wachikhalidwe komanso wakuchipatala. Wakuchikhalidwe choyambirira sikumakhala madokotala amene anaphunzira kaperekedwe ka ndulidwe pamene uku kuchipatala kuli akadaulo amene anaphunzira amene ndulidwe angaperekere. Ndi chifukwa chake adotolo amakambonena kuti mamuna akafika pa chipatala choyambirira kumakhala registration kana akulande uphungu aone mutu make nzeru zake akudziwa chani nkhani ya ndulidwe kuti akamapita stage ina akhale kuti ali limodzi kenako amamuunika mthupi mwake kuti ngati ali wenera kulandira ndulidwe pa nthawi ino kapenapo ayi ngati asaloyenera amampasa uphungu ndizone ochita kuti akatani kuti akabweretse tsiku lina kenako adzalande ndulidwe. Fa ndulidwe si emergency. Kungonjezera apopo zida zimene timagwiritsa ntchito ndi za ukhondo kuno kuchipatala monga mina nenera kuti kunoko kuli akadaulo akatswiri amene amapanga ndulidwe mwa ukadaulo anaphunzitsidwa mwakuya. Choteronso ngakhale zida zimene timagwiritsa ntchito ndi zida zimene zili za ukhondo zotetezeka kusiyana ndi ndulidwe wako msimba uja. Komanso popereka ndulidwe umene amene akulandira ndulidwe timampatsa mankhwala okupha ululu asamve ululu ayi ndiye akalandira ndulidwe uja alibe ululu akamapita ku nyumba timapasaso mankhwala wonena kuti akapitirize kumwa asamakamve ululu moti ntchito amagwira bwinobwino popanda vuto. Kaya ni mwana wa skulu amapita ku skulu bwinobwino akaphunzira. Ndithoti subweteka mwamapanga operation imene chifukwa ngati mukuti mumatani pathupi sizimabweteka adora sizimabweteka chifukwa chonena kuti timayamba kaita apatsa mankhwala tikapatsa mankhwala aja popanga ndulidwe samamva kupweteka koma ngati amva kupweteka mkati mwa ndime timaonjezeranso mankhwala kuti mpakana asamve ululu wina uliwonse. Ndithudi ndeno tikambeno za kasamalidwe ka bala limeneli munthu wabwera zibambo kapena amene akutionera programu kuti afuna kubwera adzapange ndulidwe umene wa abambo mmalangiza kuti akazisamali bwanji kuti pakana bala lilipole bwinobwino pakana kukhalaso bwino panda vuto nalilonse? Choyambirira ndulidwe wa kuchipatala timapereka njira ziwiri. Pali njira ya kuyika lingi ndi njira imene timapereka yosoka ndiye akatha kulandira ndulidwe timampatsa malangizo ndi amene njira ya yoyika lingi. Pamene walandira ndulidwe tayika lingi mukapita ku nyumba mutha kupita ku bafu kasamba bwinobwino chifukwa pa bala paja sipagwirapo madzi chifukwa kuti pali chani kodi lingicha yagwira pa chani kodi pa bala paja tili modzi. Komanso akameza kusamba azipupulapo pachida paja pazikhalapo uma bwinobwino. Chachiwiri osoka timalangiza kuti pamene wapangisa lero pathe maola 48 kapena kuti masiku awiri pa bala pokha paja pasanagwerepo madzi
koma munthu kusamba athu makasamba kupemba kuchani kuti ndikapepala akatha 48 hours mpamene kuchipatala timakamasopo chani kuti timakasopo bandage kuchoka pamenepo athu masamba kumagwirapo madzi koma akumasamalira musayiwale bala lilonse limapola malingana ndi ukhondo chachikulu ndi ukhondo ndithu zimatenga nthawi yayitali bwanji kuti bala limene lili lakadula mukapanga mdulidwe lipole mwina adokotala? Funso lanu ndisanaliyankhe ndimangofunanso kungonjezera kusamalira kuja munthu amene wapangisa mdulidwe kaya ndi waringi kaya ndi osoka akuyenera akapewe kuthamanga komanso asakasewere mpira asapalasenso njinga nkomwe amene ali ndi okondedwa akuyenera amuudze wokondedwa wake kunena kuti sakhalira malo amodzi kufikira wosoka uja masabata 6 athe kuti bala lipole bwino koma waringi ujanso kufikira masabata 7 athe onsewa abwere kuno kuchipatala tizaone nkona kuti bala lapoladi ndiye nthawi imeneyo atha kukakhala limodzi ndi okondedwa wawo zonsezi zoteteza bala lija kuti bala lija lipole bwino ndithudi kuipa komwe kumwe akhalapo kuti apanga zogonana mkatikatimu poti thupi ka munthu business yake ndi anjinga akapalasa njinga kumakhala kuipa kwake nkotani? chimene chingachitike nchonena kuti ngati akupalasa njinga kapena kugonana ndi mkazi bala lija ndi la tsopano atha kuzisupula nkumataya magazi uyu yakupalasi chimodzimodzi atha kuzisupulanso kapena kuti atha kuzikanda kukhulapo pa bala paja ndi kumataya magazi nditha kukhala vuto chifukwa zipangisa kuti bala lija litenge nthawi kupola. Mdulidwe wa abambo wa kuchipatala uli ndi nthawi yake yeniyeni imene mmapangira? Mdulidwe wa abambo wa kuchipatala ulibe nthawi kuti nthawi ndiyotentha nthawi yozizira ayi nkhamba kamwe zimachuluka nthawi ino ndi a June tipita ndi chigulu ayi chifukwa kuti wa kuchipatala dongoso lililonse limasatidwa angakhale nyengo yakaya yotentha kaya ndi yozizira kaya ndi yotani zonse timachita mnyengo iliyonse zilibe sizone ayi ndimaona ngati tipoti pano tili nthawi yozizira ndiye nthawi yopangisa mdulidwe wa abambo ayi nthawi iliyonse kaya bwera January to June kaya July to December nthawi iliyonse anthu tapanga bwino bora iyo apanga chisankho mwino moyenera ife ndimulandira nalandira uphungu chilichonse tipanga munthawi yake ndithu. Nthawi zina timamva nkhabakamwa kapena mabodza zinthu zimene anthu amakhala nkhani zimene anthu amakhala kufalitsa zokhuzana ndi mdulidwe wa abambo mwina kunoko ndi ziti zimene mumakumana nazo zimene zimakhala ngati chikhomo pa ntchito yanu imene yolimbikitsa mdulidwe wa abambo? Nkhabakamwa zilipo ena amaganiza kuti akapangisa mdulidwe ndiye kunena kuti injini atani ena amatero kuti injini ifa kapena kuti kuchipinda sazitani sazikhala limodzi bwino ndi okondedwa wawo komano nkhabakamwa imeneyo ndi abodza chifukwa chonena kuti amayi ndi bambo kuti akhale pamodzi zimatengera chikhumbokhumbo chimene munthu ali nacho kuyambira kubongo kwake ngakhalenso mumtima mwake akafunitsitsa chotero kunena kuti ndifuna kunenetsa kunena kuti amene mukuti mvera mdulidwe sumalephesa kupita kuchipinda mdulidwe munthu umangothandizika kuzimene tanena zichakale kuti umakhala otetezeka wa ukhondo komano zakuchipinda munthu amapanga bwinobwino pamodzi pali nkhabakamwa zina zonena kuti ayi mdulidwe uli ndi nthawi imene mwanenera muja zimenezo mene anenera kale anzanga mdulidwe ulibe nthawi ina iliyonse munthu utha kulandira mdulidwe nyamata olonzi bambo ndipo ndanena kale mogogomeza unena kuti mdulidwe sulephesa munthu kugwira ntchito zako kaya umagwira ntchito ya muofesi kaya ndi mashopu kaya ndi chiwaya koma kuti okhawo nanenacha kuti mwina opalasa njinga amadikira kaye pang'ono chotero kunena kuti nkhabakamwa zina mwa izo ndi zimenezo. Pali nkhabakamwa ina yake imene azimayi kapena kuti
atsikana amene ali mabwezi okhazikika pang'ono amafuna kwa kusalimbikitsa amuna okondedwa wawo kuti akandi andulidwe muzoifa yake amanena kuti ara kandi andulidwe kamafupika chida chimafupika ayi poyambirepo ndipeni tinakamba tanthauzo nena kuti ndulidwe timakuchesa kakhungu kamene kachikopa kokhako kamene kamangovundikira mutu wachida cha abambo osati kutseteka ayi koma kungochosa kakhungu kokhako ndiye chida sichifupika yayi chimakhala momwe chauta adachilengera imeneyo nkamba kamwe imene amayi ambiri asikana ambiri amazibweza mbuyo powa usalimbikitsa okondedwa wawo. Ndulidwe wa abambo umalepheretsa kubereka, umakhudza njene yonse kubereka adora. Ayi ndithu wobereka ndi wobereka anena kale anzanga nanena so poyamba paja kuti ndulidwe ndingochosa kachikopa kokha kakutsogolo palibe kukhudza njira ya abambo. Ayi imene matulukira mbewu za abambo ayi china chiyo simakhala intact chifukwa ndikungochosa chikopa chakutsogolo chokha palibe vuto loti mayi sakabereka kapena bambo sangabereke. Ayi ndithu ilo ndibodza. Kumbukirani kuti tili mkatikati mwa programu yathu ya umoyo wa thanzi imene lero yatibweretsa kubwayira kapena kuti ku bottom kulilongwe ndipo kuno ku bottom tili ku nthambi imene imapereka ndulidwe wa abambo wa kuchipatala kumene kuku ndikumana ndi adokotala a ndulidwe wa abambo amene ali a Visia Mavumbwe komanso a Elia Nyambo amene ali oyang'anira ntchito yomemeza anthu ku mbali yonena kuti ifeyo abambo kanda anyamata tibwere tidzalandire ndulidwe umenewu wa abambo. Iwo akuti tambasulira za ndulidwe wa abambo kufunika kwake komanso mmene zimayenera kukhalira ngati inuyo mabwera ku chipatala kudzalandira ndulidwe umenewu wa abambo. Ino tapitirana kukhala omwepo ine ndi Jini Chensamba. Ambirana za ndulidwe wa abambo ndipo lero tili kuno kubwayira ku Lilongwe pamene ndikumana ndi adokotala a Visia Mavumbwe amene ali adokotala andulidwe ku bottom kuno komanso ndili ndi a Elia Nyambo amene ali oyang'anira nkhani zomemiza anthu pa nkhani za ndulidwe wa abambo kunoko ku chipatala cha Bwayira. Ndi tikupitira ndi programu yathu. Timafuna chimodzi chimene ndimafuna ndi mutateta mbasulira ndizolinena kuti kodi mwana kuti unali yese akhoza kulandira ndulidwe wa abambo azibambo akulu taonako mukupanga makampeni a VMMC azibambo akulu akhoza kulandira nawo ndulidwe umene pamene pamakhala malire onena kuti apapa mzibambo sangalandireso. Ndulidwe umenewo timapanga target ndithu sexually active kapita kuti ma age amene ali othamanga magazi mukuziwa pa moyo wa chinyamata ngakhale so azibambo zaka 10 kulekeza 50 komano achikulire soletsedwa chifukwa taninakale kuti voluntary medical male circumcision sonza kuti munthu uyo yekha wapanga chisankho chotero kunena kuti abambo ena onse achikulire zaka zachikulire atafuna ndolandiridwa sitimabweza chifukwa ndi chokhumba cha munthu chifukwa zonse zija ubwino onse uja akapindula nawobe ngakhale munthuyo ali wankulu ndithudi. Tili pa nkhani yomweyi nkhani ina imene imakhudzana ndi ndulidwe wa abambo apo chipatala ndi nkhani ya kumadera kumene tikuchokera. Anthu akudera mumalimbikitsa zotani kuti abwere kwa mema kuti abwere adzalandire ndulidwe wa kuchipatala wa abambo? Chabwino anthu amene akukhala m'madera osiyanasiyana timalimbikitsanso munjira zosiyanasiyana. Choyambirira kumadera konseko kula atsogoleri amene ena ndi mafumu ena ndi atsogoleri amipingo ena ndi atsogoleri amakalabu osiyanasiyana konseko timakhala ndi zokambirana pa Chingereza amati ma meeting kukambirana nkhani imeneyi yakufunikira kwa ndulidwe kuti bwino wake ngotani nanga tingatenge gawo bwanji ngati dera ngati atsogoleri kwalimbikitsa ndani kuti achinyamata angakhale abambo amdala limenelo kuti adzalandire kuti adzalandire ndulidwe. Komanso kuonjezerapo pambali pa ma meeting amene timachita mdera muja timonjezeraso nkhani ya zinkuza mawu popeza sonse amene angabwere ku meeting chifukwa cha zochitika zina ndi zina ndi mauthenga amene watimanyamulanso pa zinkuza mawu timalengeza
madera ozungulira midzi muja kuti ubwino wa mdulidwe ndi chani, mdulidwe ndi chani, kuti aliyense akhale akudziwa pa nkhani ya mdulidwe. Ndeti bwere pambuyo pang'ono nayola nkhamba kamwa ina imene mkominitemo kumadera amene timamemeza uthengako ambiri amanena kuti kakhungu kaja kakachotsa anthu amene wachipatala amakakhwimira imene amawezera somba ati yashaki ija ali mukulemera nazo ati fe tikulemera akakona tavala chocha ati kakhungu kaja ndithu kuchipatala akalandi andulidwe timampasa mwayi kanthu kaja takachotsa ndikatiko ndiyaka muli ndi ufulu ukatenga zikhale kwa iyeyo kunena kuti sindikatenga. Koma chachikulu chonena kuti chipatala chilichonse angakhale kuno kundulidwe zonse zimene tagwiritsa ntchito kundulidwe tikamaliza timakaziwotcha malo ena otchera zinyasi pa Chingerezi amati incinerator nkumene timakawotcha zimene zichazo. Ndithu ngati inuyo ogwira ntchito kuno kuchipatala amene mukulimbikitsa komanso kugwira ntchito imene ya mdulidwe wa abambo, ndi njira ziti zimene mumatsata? 1 kulimbikitsa anthu kuti asakhale ndi mantha kapena ziganizo kapena zikhulupiriro zina zokhuza ndi mdulidwe wa abambo, komanso pasakhale kusalana pakati pa awo amene alandira mdulidwe ndi awo amene sakufuna kudzalandira mdulidwe kunoko kuchipatala. Mumatsata njira zotani? Zobwezana mbuyo zambirimbiri. Madera muja kumakhala ena kuti akufuna koma sakufuna. Afuna lapisa mdulidwe koma pansi pa mtima sakufuna abweze mbuyo anzawo. Ndiye chimene timachita tikakhala madera muja pa zokambirana zathu. Timapereka mwayi kwa anthu, apereke mafunso, apereke nkhawa zawo, apereke mantha awo amene amakhala nawo. So tikakhala ngati pa gulu paja nkhawa imene angapereke wina, mantha amene anganene wina atha kumuyankha pompacha. So timabwera pamodzi nkupanga fundo ngati kuti fundo imodzi yolimbikitsana mpaka kumapeto pake zapezeka kuti aliyense wamvetsetsa nkhani ya ubwino ndi ufunikira kwa mdulidwe wa abambo wa kuchipatala. Ndithu ndi masiku ati amene mumapereka mdulidwe wa abambo kunoko ku bottom, anthu abwere masiku ati kuno ku bottom timayamba Lolemba mpaka lachisanu, ndipo nthawi timayamba 8 o'clock kutseka 4 o'clock chipatala cha mdulidwe. Ndithu pomaliza adokotala, pali mzibambo uyo mnyamata uyo amene akulingalira zofuna kubwera kudzapanga mdulidwe wa abambo wa kuchipatala kuno, mumuza zotani? Abwere asakhale ni mantha. Mdulidwe umene timapereka ndionena kuti akamalandira mdulidwe wake sanzamva kupweteka, chifukwa kuno ndi kuchipatala zipangizo za ukhondo opereka ake akadaula akatswiri, komanso amalandira kaye mankhwala. Mwina kutheka makhani mantha kuti ululu ndithu akamalandira mdulidwe uja apasidwa mankhwala kupha ululu, akamapita ku nyumba apasidwaso mankhwala akapitirize kumwa, kuti pamene bala akulisamalira asamamve ululu kufikira atachira ndithu bwinobwino. Komanso timawaona pafupi ndi pafupi nthawi iliyonse imene angakhale ndi mafunso kapena angakhale ndi vuto, khomo limakhala lotseguka, ife mafoni yathu 24/7 kumvetsera ndi kuwathandiza nthawi iliyonse. Chotero asachite mantha abwere ndithu azalandire mdulidwe. Anyamata abambo nonse amene simunadulitse koma mukufuna kulandira mdulidwe, tilipo madokotala anu, musapite kwa angaliba. Angomaliza ndakuti moyo ni mpamba. Anyamata azibambo tiyeni moyo wathu tuukonde, moyo wathu tuusamalire, chifukwa moyo ndi kapitolo. Wayo ndikamba zimenezi ngati mamuna sunalandire mdulidwe ukuchedwa, chifukwa matenda akakugwira uzalephera kugwira ntchito zina zosiyanasiyana. 1 2 kumuzi mmene kukhalako mafumu azakhala pa ntchito chotisamalira ife. Zosalira zake mbali imodzi yachitukuko cha muzi chatani kodi chafa. Ndiye mamuna ukakhala wathanzi chilichonse chimene bwinobwino. Tisamale moyo wathu, tilandire mdulidwe, tikhala amuna otsogola. Menemo ndimene tamaliza program yathu ya umoyo wa thanzi imene lero inatitengera kuno ku bottom ku Lilongwe. Akuti mamuna weni
nduyu amene amapita kuchipatala ndikukalandira mdulidwe wa bambo akuti inuyo kuti mukhale otsogola mukufunika mulandire mdulidwe wa bambo komanso kuti muthandizire chitukuko chakudera kwanuko mufunikanso mdulidwe wa bambo wa kuchipatala komanso adokotala kuno atiuzanso kunena kuti mdulidwe umenewu supwetekayi ndipo sipakhala vuto lina lililonse pamene akupanga operation imeneyi tadzimvera tutokha muntolere nde tamaliza motero mu program yathu ya moyo wa thanzi kuno